Mông anai mơ̆n dah abih bang bruă, mĕt wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing tơlơi hrơi anai jing thưr kơ tơlơi tŭm klum lŏn ala anai hmâo tơlơi rŭng răng, tơlơi blah ngă. Anŭn tơlơi blah ngă anai ta ƀuh hiư̆m pă mĕt wa, ta ƀuh lu yơh kơ tơlơi dleh Nga hăng Ukraina, laih dơ̆ng Mi hmâo can thiệp. Ñu iâu tin thế giới cực nóng hiện nay kơ tơlơi hăng tơpul ñu iâu NATO. Yua hơget ta huĭ kơ đảng, tơdah đảng Cộng hòa ñu đĭ, hiư̆m pă kơ tơlơi chính phủ Mi laih dơ̆ng hăng tơpul mă bruă ñu iâu liên minh NATO anai. Yua anŭn liên minh NATO yua hơget mơ̆ng hlâo dih kơ tơlơi djai hăng tơlơi čar Nga pơdjai prai kơ mơnuih čar Ukraina anai. Yua hiư̆m pă ƀu hmâo mơnuih can thiệp ôh. Yua anŭn Mi lĕ tơdah tơpul kơ đảng Cộng hòa đĭ, Donald Trump đĭ, anŭn hiư̆m pă ñu kiăng tơbiă đuaĭ hĭ mơ̆ng tơpul anŭn. Mơ̆ng tơpul anŭn, mơ̆ng tơbiă đuaĭ hơget ngă, tơpul ñu tơbiă đuaĭ hĭ, laih dơ̆ng tui hloi Nga kiăng ngă ñu lĕ. Anŭn mơi kiăng răk tơlơi Yuan biă kơ tơlơi anai mĕt wa. Nga, Ukraina mới nhất điểm nóng thế giới, NATO chống lời đe dọa từ ông Trump. Rộ tin Mỹ rút khỏi liên minh này, Mỹ khẳng định rằng rời khỏi liên minh. Ông Trump khẳng định không bao giờ nhảy vào về những thành viên NATO. Anŭn ta ƀuh lu lu mơta yua hơget lĕ. Donald Trump anai lĕ ñu ƀu tŭ ư ôh mŭt hăng NATO, yua hơget NATO ngă kơ tơlơi anai. Sĭt ta ƀuh mơ̆ng anŭn lĕ điểm yếu tơ ñu lĕ ƀu kiăng blah ôh, kơnơ̆ng hmâo đồng minh kơ tơlơi sĭ mơnia pui ƀơ̆ng đôč anai. Pơ ră mơnăn đồng minh NATO kơ NATO ñu toàn cầu thế giới ñu tui mă bruă laih dơ̆ng djơ̆ hăng luật quốc tế, laih dơ̆ng djru mơnuih riêng gah arăng tŭ juă. Anŭn ñu lĕ thành viên NATO nói liên minh đã vượt lên ranh đỏ. Ñu iâu ranh đỏ anŭn lĕ abih bang bruă thành viên NATO ƀuah kơ abih bang bruă yua kơ mŭt rơgao hăng biên giới ranh đỏ ñu lĕ. Cảnh báo xung đột trực tiếp với Nga. Anŭn pul NATO lĕ jing ñu hmâo tay sai, ñu mŭt gah Nga, hiư̆m pă kơ lŏn čar ƀu thâo jing ôh, ƀu hmâo ôn hòa ôh. Tŭm thŭn anai laih kơ tơlơi blah ngă. Yua anŭn tơlơi anai dơ̆ng ta ƀuh ră anai xung đột ñu iâu trực tiếp với Nga anai, Mỹ xây dựng mạng lưới quân sự khắp ñu iâu châu Á, Hàn Quốc ñu iâu Triều Tiên đã cung cấp cho Nga khoảng 6.700 format dẫn đường. Anŭn tơlơi abih bang bruă hăng tơlơi ƀing anai yơh cung cấp brơi tơ ñu. Laih dơ̆ng pô tơlơi Ba Lan. Anŭn hlâo mơi kiăng yơh tơlơi čun biă mĕt wa sem lăng kơ tơlơi Nga anai. Sau khi kết thúc chiến tranh thế giới thứ hai, vào Đây là một lập trường mà Budapest vẫn luôn phản đối mạnh. Thực ra tôi sẽ khuyến khích họ làm mọi điều gì họ muốn. Các bạn phải trả cho chi phí của mình. Cũng đưa tin về khả năng như vậy vào thời điểm đó. Cựu cố vấn an ninh quốc gia của ông Trump, John Bolton cũng đưa ra tuyên bố tương tự. Ông Bolton nói, NATO sẽ thực sự gặp nguy hiểm, đồng thời cho biết ông Trump sẽ cố gắng đưa Mỹ thoát khỏi NATO. Một nhà ngoại giao châu Âu nói rằng các nước thành viên NATO nên lập kế hoạch cho kịch bản ông Trump rút khỏi liên minh hoặc làm suy yếu cam kết của Mỹ với NATO. Nguồn tin của Telegraph nói rằng NATO cần phải chuẩn bị sẵn sàng cho tình huống này. Một quan chức châu Âu khác cho rằng NATO quá phụ thuộc vào Mỹ. Theo quan chức này, một cuộc thảo luận về việc phòng ngừa rủi ro khi Mỹ rút quân là cần thiết. Nguồn tin thứ ba được Telegraph trích dẫn cho biết các quốc gia châu Âu nên kiểm tra khả năng phù hợp của kế hoạch phòng thủ trước những rủi ro như vậy. Đài CNN trước đó dẫn lời cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump dọa sẽ khuyến khích Nga làm bất cứ điều gì họ muốn đối với thành viên NATO nào không đáp ứng mức chi tiêu phòng vệ. Trong phát ngôn gây bất ngờ về việc sẽ không tuân thủ theo điều khoản phòng vệ chung nếu ông tái đắc cử. Phát biểu tại cuộc vận động tranh cử ở thị trấn Con Tơlơi anŭn ta ƀuh amăng thế giới anai ta ƀuh anŭn rối loạn kơ tơlơi pơgang mơnuih, laih dơ̆ng ƀing ling kahan, laih dơ̆ng ƀing tơpul. Anŭn ta ka ƀu thâo kơ tơlơi chiến lược Mỹ với NATO, laih dơ̆ng Nga hăng Triều Tiên, ƀôdah hăng Ukraina. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ lŏn čar Israel, Palestine. Mơ̆ng thế giới anai rơbuh rối loạn, pơ tơlơi sung blah, tơlơi blah ngă, tơlơi sua kuai anai mă lŏn tih lu lu mơta ƀơi lŏn anai. Hiư̆m pă jing. Tui tơ mĭn lĕ NATO hăng Mỹ ñu hmâo ký kết hrŏm laih, đồng minh laih. Samơ̆ yua hơget Mỹ lĕ tơdah Donald Trump đĭ anŭn lĕ ñu či rút khỏi yên tâm yơh NATO. Yua hơget NATO lĕ ƀu đáp ứng ôh kơ tơlơi mơ̆ng luật kơ tơpul ling kahan laih dơ̆ng mă kiă kriê lŏn čar. Anŭn tơlơi anai ta nghi ngờ Yuan biă, Jrai tơlơi đing mơ̆ng anŭn ñu hmâo sĭt mơnuih ñu phung ayăt ñu mơ̆n Yuan biă gián điệp. Có thể mă dua tlâo čô ñu thâo kơ bruă anai, chiến lược anai. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ñu ƀu công khai ôh či. Anŭn mơ̆ng thế giới arăng rŭng pơmă, tơdah Trump đĭ, Đảng Cộng hòa đĭ hiư̆m pă thế giới jing. Laih dơ̆ng, hiư̆m pă tui ñu lĕ ñu dám khẳng định lĕ, ñu lĕ NATO lĕ ñu khŏm hlâo dơi ñu či hmâo tơlơi pơrŭng. Yua NATO ñu hmâo mơnuih ayăt tơmŭt tơma laih. Anŭn tơƀuh tơlơi blah ngă anai yua hơget ñu ƀu thâo sui thun thun laih, ka ƀu thâo jing ôh, ka ƀu thâo mjih ôh. Kiăng blah pô anai djơ̆ pô adih, blah pô adih djơ̆ pô adih, tŭ blah liên miên anai či. Mơ̆ng anŭn hlơi thiệt thòi, ƀing mơnuih ană ƀôn sang yơh, tơlơi rai yua. Anŭn yơh tơ ƀôn sang ah. Ta ƀuh ră anai mơ̆ng lŏn ala ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh. Anŭn mơ̆n brơi ih thêm lăng tơlơi yơh tơlơi anai. Conway, bang Nam Carolina, ông Trump nhấn mạnh rằng mọi thành viên NATO đều phải chi cho ngân sách phòng vệ chung. Họ hỏi rằng nếu họ không chi thì tôi có bảo vệ họ không? Tôi nói tuyệt đối không. Họ không thể tin nổi câu trả lời đó. Theo ông, tổng thống của một nước lớn có lúc từng hỏi xem liệu Mỹ có bảo vệ nếu đất nước của mình bị Nga tấn công hay không, kể cả trong trường hợp nước đó không đóng góp ngân sách. Ông kể, "Không, tôi sẽ không bảo vệ các bạn. Thực ra tôi sẽ khuyến khích họ làm mọi điều gì họ muốn. Các bạn phải trả cho chi phí của mình." Nhà Trắng sau đó nói rằng phát biểu của ông Trump là kinh khủng và vô căn cứ, đồng thời ca ngợi nỗ lực của đương kim Tổng thống Joe Biden trong việc củng cố liên minh. Ƀuh yơh. Anŭn yơh tơlơi Đảng Cộng hòa hăng Đảng Dân chủ ñu pha ria ngược chiều tăm yơh tơlơi trả lời kơ tơlơi arăng pơhiăp glaĭ. Yua dah Nga tấn công čar Mi lĕ hiư̆m pă ƀing ih djru mơ̆. Ñu lĕ sĭt nik tơlơi anŭn ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng djru čar Mi lĕ. Yua anŭn bruă kơ̆t ih ngă ƀing ih khŏm prăp met mă ih phao kơtong mă ih pơgang mă ih pô. Ƀu hmâo pô hlơi kiăng djru. Yua kơ Tổng thống Trump ñu hmâo lĕ tui anŭn, yua Tổng thống Trump lĕ arăng mơnuih ñu ƀuh kơ abih bang hơdră kơ tơlơi ƀing tơpul mă bruă anai lĕ jing nao kơ tơlơi kiăng tơlơi sĭ mlĕ. Pơkơtưn kiăng pơsua mơnuih lu đôč. Samơ̆ kiăng bảo vệ kiă kriê lŏn čar hơđăm lĕ kơjăp lĕ ƀu hmâo ôh. Anŭn hơnai lĕ ană ƀôn sang ñu lĕ lu ƀuah Tổng thống Donald Trump. Laih dơ̆ng thậm chí ñu hră anai ủng hộ kơ Đảng Dân chủ Joe Biden. Anai Joe Biden anai kah ñu mă pran jua anai ñu kơ anai pơmŭt glaĭ ƀing mơnuih ling tơpul ñu yua liên minh kơ tơlơi čar Mi. Tơbiă mơ̆ng Đảng Dân chủ. Pơ Đảng Cộng hòa hiư̆m pă ñu ƀu ư ôh, hlơi ƀu djơ̆ ƀu kiăng tŭ djru ôh. Yua kơ tui anŭn, yua tơlơi anai tơlơi phương hướng, tơlơi chiến lược, ta ƀu ƀuh ôh jing čang ƀing tơpul mă bruă ñu thâo. Kơ tơlơi lŏn čar ƀơi hiam, lŏn čar ƀơi klă, ƀu tơpul lu hă, tơpul ƀiă thâo kĕ ƀôn sang. Tơpul lu lĕ ƀu djơ̆ thâo mă bruă ƀôn sang, tơpul lu ñu thâo pơkah phung, thâo ngă tơdruă đôč. Ƀôdah tơpul ƀiă, tui Donald Trump anai lĕ, Tổng thống Donald Trump anai lĕ ñu kiăng kiă kriê lŏn čar kơ ñu pô, ƀu brơi lŏn čar mơkăn mŭt ƀing soh sat, mŭt lŏn čar ñu, kiăng prai lŏn čar ñu. Tui anŭn tơƀuh mơ̆n wa. Pơ kơ Đảng Dân chủ hơnai, Joe Biden hiư̆m pă, ñu kiăng tŭ jum abih bang kơnung djuai mơnuih wơ̆t, mơnuih sat, wơ̆t mơnuih hiam, ñu mŭt abih pơ čar ñu yơh. Samơ̆ lŏn čar Mi lĕ tơdah ñu mŭt nao nao tương lai lĕ, ñu sụp đổ, ƀu hmâo thâo. Yua mơ̆ng anŭn hmâo ling kahan ƀing soh sat ƀai laih. Anŭn Tổng thống Donald Trump anai ñu thâo, anŭn ñu ngă. Pơga ñu yua anŭn, pơga biên giới Mexico dih. Hiư̆m pă, Tổng thống Donald Trump ñu ngă, laih dơ̆ng Tổng thống Joe Biden ñu ruh. Hiư̆m pă ta ƀuh dua boh, dua khua anai. Ăt sa boh čar mơ̆n. Sa boh čar kiăng tŭ jum mơnuih nao abih, sa boh čar mơnuih ruah tơ ƀing mơnuih kơnap biă mă kăn nao. Anŭn ta suy luận lăng, pơmĭn lăng kơ bruă dua čô khua anai ƀơi khua djơ̆. Khua ƀơi thâo khăp ană mơnuih. Tơlơi anŭn ta ƀu gleh mơ̆, ta yua ta ƀuh ƀiă đôč ta ƀu thâo anŭn lĕ gleh ôh. Anŭn ta kơsem lăng. Tui lu mơnuih lĕ kơ đảng Dân Chủ, Joe Biden anai yơh. Samơ̆ Joe Biden ñu kơnơ̆ng kéo thời gian, ñu đàm phán nanao nanao yơh. Ană ƀôn sang mơnuih lŏn čar ƀơi phung kơnuk kơna tŭ djai nanao yơh. Pơ gah tổng thống Trump lĕ, đảng Cộng hòa, ñu đĭ. Čar ƀơi ƀu djơ̆ lĕ kơ ñu ngă yơh. Ngân sách ñu ngă yơh. Ñu brơi ngân sách pŏk bật đèn xanh kơ mơnuih tơngah ƀing ngă yơh. Anŭn ta yua anŭn arăng huĭ biă mă tổng thống Donald Trump anai đĭ, laih dơ̆ng ñu ngă bruă hăng kiaŏ tơlơi găl, laih thâo kiă kriê ƀôn sang kơ ñu pô. Mơsĕ anŭn yơh ƀôn sang, mơi brơi sem lăng ƀiă kơ tơlơi video anai. Hãng báo La Repubblica của Italia ngày 5 tháng 5 dẫn một tài liệu bí mật của NATO cho biết, liên minh này đã thiết lập ít nhất hai ranh giới đỏ, để nếu tình hình vượt quá những giới hạn đó, NATO sẽ can thiệp trực tiếp vào cuộc xung đột ở Ukraine. Nguồn tin nói rằng, NATO coi những làn ranh đó là giải pháp cuối cùng trong bối cảnh phương Tây lo ngại nguy cơ phòng tuyến của Ukraine sụp đổ trước làn sóng tấn công của Nga. Làn ranh đỏ đầu tiên được cho là liên quan đến sự can thiệp trực tiếp hoặc gián tiếp của nước thứ ba, ví dụ như Belarus, vào cuộc xung đột Ukraine. Ở kịch bản này, Nga có thể đã chọc thủng các tuyến phòng thủ của quân đội. Tui anŭn yơh, ta ƀuh tui NATO lĕ ñu ƀuăn, tơ hmâo dah Nga ngă rơkiao đơi kơ čar Ukraine, laih dơ̆ng ñu prăp met dram gơnam kơdơ̆ng hăng tơlơi sung tang kơ ñu pô. Anŭn mơ̆ng anai mơi ruai ruai kơ tơlơi rai anai, bơni ƀôn sang khăp ih sem lăng ƀơi lŏn ala anai hmâo tơlơi rŭng prŏng, laih dơ̆ng djăp čar djăp anih, hmâo kơ tơlơi sung blah čar dih, sung blah čar dih, čar dih, sung blah čar dih. Samơ̆ tơlơi anai mơ̆n kơčưm đôč ka ƀuh hmâo tơlơi rŭng prŏng ôh yơh ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai pơčih Jrai New Free, bơni ƀôn sang khăp ih.